So time yuh late, man? Yo, mi sister, wah gwaan? Wah gwaan, my girl? Long time mi nuh see yuh, yuh know. Yuh know seh mi pregnant. Jeez, mi pregnant too. A coulda wah gwaan, two sister one time. No, sir. Dat mi a seh, girl. Two sister one time. No, sir. Dat nuh sound. So mi ask yuh a question. A wah di baby daddy? Yuh know seh a one short brown bwoy though. Dem call him Brown Man, him have one tattoo right a so inna him chest. Eh? A dat a gwaan, my man have a tattoo inna him chest. A weh right deh deh? Brothers never let go. Yuh know, wid di praying hands dem. Wait deh, a weh yuh just seh? My man have a tattoo like dat, so mi nuh know weh yuh a talk bout. A nuh everybody haffi have di same tattoo still, but describe him more. Well, him short, him brown, which bleach him a bleach. Him have long hair, twine up right now. And, yeah, him ever have him pants and him batty hole. Yuh know what kind a man him seh him be. Wait, yuh mean seh him hair roughest and him bleach out? Mm-hmm. And him ever wear him pants down yah so? Yeah, right deh so. And dem call him Brown Man, nuh true? Yes. Bwoy, sis, yuh know seh I see. No, wait, wait, don't go no further, don't go no further. Mek mi call him deh. B, mi want yuh come up here right now. A something mi want tell yuh. Just come up here right now. Emergency. Oi, him seh him a come. Mek him come more. Yeah, wah him a go seh? Turn upside down, yeah. Everywhere mi go trouble deh, yuh know. Wah happen? Stop deh so. A weh yuh mean? Weh yuh mean? Wait. Just a while ago, weh yuh just seh? Seh wah? Weh yuh talk bout? But everywhere yuh go, trouble did deh. Wah yuh mean? Wah mi nuh know two one deh so one time? A call mi. Yuh never know seh a mi sister dat. Yuh never know seh a mi sister dat. Christ. Jah. Jesus Christ, Jah. Yo, so wah happen now? No, mi pregnant and she pregnant, so tell mi now. What? Two woman a breed fi. And yuh a laugh, yuh a laugh. Yuh think it funny? Yuh take it fi joke. Yuh think it funny? Yuh a laugh. A nuh seh a laugh, mi a laugh though, 'cause mi cyaan believe. Yuh nuh fi do it. Yuh tell mi seh yuh single. Yuh a dirty man, yuh. Something to yuh sister. Yuh never know seh mi deh. Yuh come tek mi. And yuh weh fi know seh nuh fi keep two woman. Eh? A weh yuh mean? Tell mi weh yuh mean. Weh yuh mean? Wait. No, di bwoy a serious. Yuh know wah? 200 cooperate. Weh yuh mean? But because, no, mi nuh understand. Mi don't understand. No, 200 cooperate, man. Just cooperate, man. Live good. What kind a live good? Two baby mother get close. No, no, nothing nuh go so. Yuh have That can't. Mi done wid yuh, but mek sure seh yuh Mi done wid yuh. Yuh try go find somebody else out a road, my youth. A weh yuh tek over? Alright, yeah, wah. So my pickney born, mi want my pickney dem. Weh yuh mean, a want yuh pickney dem? We can't go back, go out a road go breed again. Yuh out a road, right? That mi a tell yuh now. Yuh see mi? Mi nuh laughing thing. When di pickney dem born, mek sure seh dem born. So long seh mind dem, mi nuh have no problem, but mi done wid yuh. Yeah, but mi want dem on mi foot. And mek sure seh yuh clothes and weh yuh have inna mi bed up deh, go fi dem right now. Come tek out here, out a mi house. Come tek dem out and gwaan bout yuh business. Bright and feisty. Bwoy, yuh single, yuh know seh yuh have baby mother. Bright. Dirty man. Dirty bwoy. Out a damn bright. Mi never know seh a so him stay. Mi seh. What yuh for? Weh yuh seh? Tek out clothes. Mi nah tek out no clothes. Weh yuh mean yuh nah tek out no? A while ago. Weh yuh mean? Back so, back so, eh? Back so, back so, dirty man. Weh yuh mean? Dirty man. Dirty man. Weh yuh mean? Weh yuh mean? Hey, bwoy, weh